Mir loosse keen am Ree stoen, gëtt de Premier net midd fir ze soen. Abee, dës Regierung léisst d'Leit äiskal an der Keelt sëtzen. Dozou zwee Beispiller, Ee Masuttstank fir den Auto, Diesel, den 31. 12. 2020, also Silvester 2020, 50 Liter, 50 Euro. Haut dee selwechten Tank Diesel, 50 Liter, 75 Euro, e Plus vu 50 Prozent. Heizungsmasutt, 4.000 Liter en Tank, den 31. 12. 2020 1.824 Euro, op haut mat den neie Präisser vu gëschter 3.704 Euro. Dat ass e Plus vun 1.900 Euro, vu méi wéi 100 Prozent. Dir Dammen an Dir Hären, d'Präisdeierecht, dat wëll ech domadder soen, déi geet bis wäit an d'Mëttelschicht vun de Leit eran. An d'Regierung, déi streckt de Kapp an de Sand. Mat deene Präisser, mat deenen héijen Energiepräisser, wou mer elo sinn, Déi Leit mat niddregem Akommes, ech weess net, wéi déi d'Enner zesummekréien, mee gleeft mer es, net nëmmen déi Leit, déi um Mindestloun schaffen, ob dat de qualifizéierten oder den onqualifizéierten ass, mee et si virun allem déi breet Mëttelschicht am Land, déi och mat deene Präisser hei konfrontéiert sinn. An déi Leit, fir déi wëlle mir och eppes als csv maachen. An dass dat, firwat dass eis Propose sinn, soen ech Merci.